Hello web song lam suku hai no hai ani sumenti prasa blogo bahai tongbai wan suku norok jotono kam no tongbai nai web song song thang nayo nugoi mankha chini tripura wo tui lom mani bagoi chini borok ni nog rok busu khoting kha chini borok thubu thuika tei mal mata rok to thuika no thuika nog rok tui bising haboi thangbai kha nog kakhlai bai kha belai wana ma singcha chini borok simia wanjui abai kha no thuruk kubangma borok ni nog khoting bai kha tui lomboi peba chini borok hingke thubo thuika kubang buini dofa ni slai chini tiprasa dofa o tui lomboi tui haboi thubo thuika nok kakhlai alai wana ma singcha mokoli muk tui klaika websong kha belai khari okha nugoi o video rok no nugoi nadi kosto mosto ka nok chikon tangoi tonglai jamani berani hani bises ke chini borok o nok rok phano si tabu kurikha joto sestalang baikha tui tabuk nok tongbo kure heke school nok rogo haboi ma tonglai jau ale khairong ma siksa kheto mai bor chamani jaga rok thangbai kha kakhlai baikha ses ale khairong ma singsa dukho nang suka buni borok le thuda thuya seimya chin borok thuika chini borok ni nok bai buni dofani borok ni nok tulona khaina khe arobo buni dofani khe building nok chini dofani khe bera dewal hani nokta tui lomkha mana ses bele wana masingja ojorowo ang sanana makhamono chini maya ganang bubagra bo wanchangdi thorokungdi bongke bubagra jotoni bubagra jotono hamjaknai jotono tuiduloi tongnai bo uje nok kumajaknai nok baijaknai thuijak nukhung rok no nugoi pot asugoi tongoi malia mokolni muktui okhor kabini tini nogo thangoi bo thangoi nayoyu borota mongoi tongka kubagoi motom suoyu tini busuk kha bisingo putui ungoi tongkana o nok kumajak rokni bini khaklabo riwoi kubagoi motom su tini maya garang bubagra bini je chuksak joratui bo chubanani chai togoi tongo kono sorkarni support charaoi bo je manchak 50,000 ka borigoi dong bo chini doctor manik saha CM bini account bo bo rohoka tripura sorkarni thani bo 10 lakh taka rohoka bo mo mansak joratoi chubawai dong tini kuno bektini rangbaya sakni rangbai tini chubawai dong maya ganang bubagra tini sabotong chubanai tini bono koboromoi tongya sakni rangkhiboi nono 50,000 wansa hiya thurok hiya ri tongo bo tamungke ojora jotoni no kosto dong jotono kha baijak dukho nangjak nok roi kumajak sabo phainai tong buskang agugoi kebo kuroi tini ang sana musu makha bayap song omosi bubagra poila ni simino bo chesta khlai tongo je tipra sarkno bahaikai phioknani je tipra sarok je obostha klaijak tongo o tipra sarok no bahai klai borok no bo kaham life rinani apo chai tokjak o jorao baksa borok rok phai kasaro phai sapai mani norok nugoi mankhana norok bo angasu sananen complete norok no sana naglak bubagra angsi bubagra hino borok bubagra ya tipra sano election ni bagoi thokayu beni nok ni borok no simi seat dinani bagoi tipra sar no use khlayu o bhai sanai borok kubangma norok bo nukhana o borok tini hai o jorawo tipra sarok birmano klaijak nok kumajak chanani mairum koroi tongnani nok koroi thunani bisna koroi o jora o borok biangthang kono kok thaisapano tak social media phai sapaima nuda nukhanoro nuglak karon borokni okat koroi
borokni himot chikoroi je bubagra no borok sawo vote ni bagoi election ni bagoi te prasaron use khayu hinoi se bubagra taktam khlai tong chung nugoi tong karon bo election ni bagoi ke election pai khable nono use nangala khamo যদি সিট ni bagoi ke bini bibini nahar MP sanamka MP ingkha tabuk botini nono nangala khamo তিনি বিনি ওয়ানসুং মুসি অন্যরকম তিনি অবন প্রশ্ন খায়ু যে ফালতু কক সাফাইনারক তিনি বড় থাং তিনি চুবানা তো গুলি মার তিপারা সারং ন বাহাইকে ঠকাই চাই মান যে জায়গা ঠকাই চানানি ও জায়গা হাঙ্কে বড় ছানানি বা খাইনানি বা তাংনানি বা কোয়াস বড় রনি তো মুঙ্গা বাহাই जों साइमानो बुबाग्रा बुसु तामुखलाय दं बुबाग्रा जे तिप्रासानो बुसु खामजाक बुबाग्रा जे उत्रिपुरासे बिनि बजतनो समान बाक्सा खामजागो तेनि वानसाने नगो थांगय 50,000 रां रिना नागाला खामो बजरि वानसानो न हामजागे हेंगे तेनि थुरुकसानो न हामजागे हेंगे कारण बक खरकसा राजा बजतनो हामजागो तेनि फायै 개뱅 칼 파이사봐요. 진이 버럭네 미신 것이 뭐바가라노 꾸방마 버럭 하며 hinga 사가 콕도 무수가 তিনি যে বুবাগানে এগেনছে কক সানেরক তিনি নরখা কাহাম আসুনো কাহাম হিঙ্গাই তিনি খরকসা তিপ্রাসানে নগ থাঙ্গয় যে নক কুমাজাক তিপ্রাসানে নগ থাঙ্গয় কক থাইজা তামগয় সাওয়া ong নরক নরেন মকল নুগিয়াদা নরেন মকল থাপলাদা সুকজা নুগিয়া নরক মানে রম দি বুবাগারা কাহাম খাইনানি নাইখা হিংকে নরক আরো কক ফাই মা সাপাইনাই বুবাগারা তিপ্রালেনে কক সাকাংকে গ্রাতা তিপ্রালেনে কক সাকাংকে নর আরো ফাই কেবেং ফাইনাই কিন্তু নরক নক বেসিনি কুতুয় ফাতার অখরে কক সাইমিয়া নরক কাহাম খাইমানি নুখাংকে নরক ঋষি নাঙ্গু ঋষি হিংচা কক সাকাই সাও নরক 20-25 বছর রাজনীতি খাইকে হেনাই তামো খাইকেবা নরক 20-25 বছর রাজনীতি খাইয় নরক ও বুট ব্যাংক নি বাগৈ নরক ঠগাই চানানি বাগৈ খাইমাং 20-25 বছর রকা নরক যদি বুবাগ্রানি ওয়ানসুমুং হাই নরক যদি ওয়ানসু কাহিনকে তেনি নরকনি থানি অটং মুং বতংগলা খামু তেনি তেখাসা স্টেপং খামু তে প্রস্তারং তুঙ্গই ফাইও বখরক তুঙ্গই নরক মুইতুক মান খাহিনকে তেরে বিয়াং থামাইকে হেন বিয়াং থামাইকে 10,000 5,000 2,000 3,000 চোবা মানে বড় কত টঙ্কা নগো আচুগো ফেন ছারগো এসি বিসিংগো হাবই সানা এই প্রদ্যুত মাই খাইতঙ্গো বাকুয়াস বড় রক চোবা নালে মাহাই তাস্তা ওয়ানসুক দি বরং ন ওমাকে রাং যদি নুখাংকে বড় নন বাগনানি বড় নন চোবানানি রাং 50,000 10,000 সৌরি খামো 40,000 চাইখি কাম বড় বর্ত জানানি বাগৈসি ইয়ং বড় জানানি সি কবর বড় রিনালে কই বর্ত যে জায়গা মানো আ জায়গা বড় থাঙ্গবলে নুংতি প্রাসাদ থুইপানো তংদি বরং জানানি বাগৈ মানখাইকে নুংতি প্রাসাদ বড় ফালপান দিম মানাই অমহাই জাত বড় নরা চোবানানে বরং নুং উমাহাই থানি কেবেং তংদি বুবাগ্রা ন হিনাই বড় ন কাইসা চুক সাই রহ কাহিকে বড় ন নিজে কুনো খাইবো মাইয়া মুসা খাইমিয়া বড় ফাই কেন সোশ্যাল মিডিয়া ফাই পে কে পুং তং বাইনাই থুইনা নাই তংখা বুড়া কাওয়াই উমহাই রক বয়সনি বড় রক বিয়াং ni নুগিয়া সিনিয়া বড় রক ফাই কক সাই তং ফাইনাই তামকে বুবাগ্রা ন অনলি কেবেং নানি তে কুনোয়া তিনি 10 জনা 20 জনা রংখা 50,000 খাই রিথাঙ্গা বুসু ফাই নরনি ও অকাত তংলাক অবনন হিনু কুবুই হামজাক মানি
dofano hamjakmani kubui borokno hamjakmani abo sihino tini rang riu hino bobagra kaham okogya bo rang ritu riatu bo tipra sarokni thinangno tuyono bo wansukmang tabuk sukjora sagram boy keram ungoi dupla patla ungma hayung tongka bo khanai phuroi tongka nini bagoi bo wansugo tini wansukmang bo osujora phai bono kaham hiya kan norna kaham hinani norok no da kaham hinani sala bat parok thangdi thangnai di samung thang bagoi di सरकार bai kok sawi di borona dakti nok sanam rinang thung nok tango rinang thung boro aroga saimi aborni habjak tam habjak norok saima nobo habjak sala chutiaro hingga bono bab songchung nugu tabuk chini tripura sarkar bo subawoi tongo chamung rok bagoi tongo chung nugu te abakan bobagra bo chai togoi tongo chini CM Dr. Manik Saha bo bai thango kok bo salai tonglayo bahai ke borongno ব্যবস্থা khai riman borongni tongthai jathai aborno tuye kok salai tonglayo jasa samung phano hotat khai ungya karon boi buskango agok thu agoya thu bobagra sob সময় no buskango tong kahamni jora hamiani jora obon bagan chung manchak jora tui chung bobagra no chubanai bobagra nongkha chini jati hine wansuk sidi wansuk nasidi sabo nono thinango yokmani rinai chung ব্যবহার samung baino chung sini jago abote norokno katal khai sarai kai chana nangya jodi abo phano buji maya hingke ba o thokai chanai tatal sawai tongnai bud phuro simisi nono jawak ar khaninai borok bai thangoi tongoi dita te tamba bujina rungya hingke te sana kokuri hingke mansak jora tui chung bobagran support khainai bobagrani bagai chung prebo khainai bini sak kaham tongthung te bini bising tui tipra sarok yokmani manthung chung obo nukha je 5 tarik September taisa thangoi Home Minister Amit Shah jibe thango kok salainai bo je tipra sarokni yokmano tui kok salainai tamung abo chung adino saimanai dunia jesa sawi tongthung nono kebengna nebago gobangma borokni thani phainai কিন্তু nung bono tok korinani moto nung sak no baithang sanabai mananai maiji bolongo thangnani sikang chung dano kubukai huru dongdaribo tani bago hur hingke o da kubuk hingke che wa phungcha bai tankhai chonani buthale bo thop ka tan tong bo wa chokla obon baga nung o da hai sak baithang chung mak laina haiji chung kaham no sinna rungnai bayap song jora tongo ang bar sawan video jora tongsani khasidi kaham no romdi hamyale sraptani bagosi kaham hingkai molbrum ni bagai amo kaisa mudu ton te asu sana thanglia bayap song hambai norok an video kurngoi tongmani bagai ani channel katal hingka bayap song norok support khaidi subscribe ni bisingtui te video no mansak jortui share khairi di gai hambai norok no haino hai malainai te kaisa video